Kaphere meme coronavirus mari COVID-19 abu asam angkang pilang semi nang jumput an penlo sai jogje pen asam rat pangri atum pen semi asam angkang along ke parlopon an arong supi bom ti lapen bom kru arni an ingkir vek nang ji pulas alang nitum pangdak pondet pen api pini jakong ni phai pli arni dipu ke parlopon arong supi an stami ingkir kling larong klan pen chenglok ong dung akulan stami ingkir kling lapen nitum kong widam hud suluk sudak abe pin pen ingsam jin pen sila so kangkir jun pon bom lo pin pur pon me karbing long angkang along same la suka phire me COVID-19 abur pen pini jakong ni phai pli arni an bangke pangrumpet pen bang paroi sira bang trok kepra ka thomatum la su ku phire me COVID-19 abur pen long pentang lo la so ang bong pen bang trok kepra pli tum la su COVID-19 abur ase ke cilang pen alang le tum negatif made kimi ang tek pon long lo la pen non amat ke bang pharo sira bang trok si tum la so COVID-19 avu pen non mot ke si selang pon mom lang ning duk olam lo karbing long angkang along stami la su ka phre me COVID-19 avu pen bang hani atum alang litum aprandam tang lo